Hai rimchaksoa ripengrang, ia angni gitalgipa video-na. Da·alo na·simangna anga mingsa video-ko ra·baenga. Ia na·simang nikenggen. Ia fishing competition-ko anga da·aloba na·simangna ra·baenga. Iako na·simangna mesokatgen, na·simang nianggipa anga na·simangna ia biap ba venue-ko na·simangna anga mesokatchenggen. Ian Rangchikip biap minga, near Border Road mo. Rangchikip, Border Road, South Garo Hills. Rangchikipo na·simangna fishing competition ong·atenga. Na·simang ianona re·bae bakko ra·na gita man·gen. Na·simangna date-ko aganatenga. Date 14 October 2023. 14 October 2023, somoi 9:30-oni 2:30-ona ong·gen. 9:30-oni 2:30-ona ong·gen. Na·simangna ia entry fees-ko mesokatenga. Entry fees na·simang nikenggen, 2000 entry fees ra·enga. Ia entry fees-an 2000 na·simang nikna gita man·gen. Dakeming na·simangna mesokatna anga ia first prize. Na·simang nikenggen ia first prize-ara 2 lakh, second prize 1 lakh, third prize 50,000, fourth prize 20,000. Dakeming consolation prize-ba dongenga. Consolation prize-koba na·simang nikanggen. Ia consolation prize-ko anga aganatgen. Na·simang knae ra·angna ba ma·sina gita man·gen. 1-oni 20-ona 5,000 5,000 dake on·gen. 5,000 5,000 dake man·gen. 1-oni ia 1-oni 20-ona mo. Saksaoni sak 20-ona 5,000 5,000 dake saksao man·gen. Dakeming unbaksanaba na·simang nikgen, lucky draw donga, ia lucky draw. Lucky draw-ni damara kingsao 200 ka·e ong·gen. Iana minggittam dake kal·gen. First prize, second prize, third prize. First prize-ko na·simang nikenggen 30,000. Second prize-ko na·simang nikenggen 20,000. Third prize-ko na·simang nikenggen 10,000. Dakeming na·simangna ia online ticket-ko book ka·na gitaba man·gen na ia. Na·simang online ticket-ko book ka·na gita man·gen. Book ka·atbo, na·simang book ka·e donsobo. Aro na·simang book ka·ani ja·mano na·simang jensalo piani somai ong·a, uno na·simang re·ange ua ticket na·simangni book ka·gipako ra·na gita man·gen. Ian contact number-ba donga. Contact number ia bang·a. Na·simang ia contact number contact ka·bo. Aro na·simangna rule and regulation-rangkoba donsoaha. Rule number 1-ara, one ticket get all prize. Ge·sa ticket-chi gimik prize-rangkon man·genna. Gnigipara, one ticket, one rod, hook freestyle. Ge·sa ticket-chian na·simang, ge·sa ticket-chi na·simang fishing rod ge·sa pina gita man·aigenna. Aro na·simang milsikode freestyle-o kana gita man·genna mo. Ia milsikode freestyle-o kana gita man·genna. Gittamgipa, no alcohol drinking during the competition time. Susamiting somoio darangba pekgipa ringa cha·anirangko ringna gita man·jawana. Aro big fish will be weighed as winner. Jreao pangchake amgenna. Mo na·tok dal·ako man·ao pangchaken, na·simangni winner ong·ade. Jean na·simang na·tok dal·batako man·a uan winner ong·gen mo. Na·tok dal·batako man·a uan winner ong·gen. Unigimin na·simang Rangchikip, near Border Road, ianoba re·ange na·simang bakko ra·epabo. Ia prize-rangde na·simangnian competition ka·gipani tangkan ong·gen iade mo. Na·simang ia tangkako man·na sikenchim ong·ode na·simang re·ange bak ra·bo. Na·simang haida lucky dongode man·naba donga mo. Unigimin date-de na·simang na·siangata October 14-o na·simang re·ange bakko ra·ebo. Iakosa na·simangna mesokata, na·simangni sakantini chakchike nisoahanina na·simang sakantiko mitela.